Di Bali sudah musim hujan nih. Tuh hujan angin, no. Ketep sana dia mancingnya tuh. Tuh kelihatan tuh kepalanya tuh. Bapak sana. Wih, susah sekali jadi mancing nih. Halo teman-teman semua, jumpa lagi di channel Markipat Official. Oke, buat teman-teman yang baru bergabung jangan lupa subscribe. Nah, hari ini kita kembali lagi mancing di spot yang banyak ikannya pada loncat. Nah, susah sekali kita mancingnya, kita berangkatnya cuma berdua. Nanti bapak katanya mau nyusul. Nah, di Bali sekarang sudah musim hujan teman-teman, jadi susah kita mancingnya. Ini kita baru sampai spot dah diguyur hujan nih. Oh, perjuangan mancing emang bener-bener. Tuh, duluan tuh. Tuh, hujannya dari tadi pagi sampai sekarang nggak reda-reda. Tapi kita tetap nekat untuk mancingnya. Untuk spotnya itu, tuh, gede airnya. Oke, tuh. Aduh, gede airnya, no. Untung kita bawa payung juga. Waduh, pasti dah ikannya pada hanyut nih. Oke, lanjut dulu, kita mau prepare. Nanti bapak mau nyusul. Gede airnya tuh. Waduh, ikannya pada hanyut nih. Gimana nih? Gas? Oke, gas. Yuk, prepare dulu. Oke, teman-teman, kita mau prepare dulu. Nah, oke. Tuh, bapak baru datang. Nah, dan kita mancingnya cuma bertiga. Saya, Ketut, dan bapak. Nanti Gong Yuda sorenya nyusul dia. Nah, oke, saya mau ngeracik umpan dulu. Kita membawa banyak jenis umpan nih. Maunya saya ngeracik pelet. Mau menggunakan umpan pelet tapi nggak bisa. Airnya besar soalnya ngarus lagi. Kalau otomatis kalau pakai pelet itu kan harus pakai pelampung. Jadi kita nggak bisa karena airnya ngarus. Waktu kemarin airnya kecil loh, sekarang gede, mungkin gara-gara hujannya mungkin. Nah, dan kita juga bawa udang nih dan hati ayam. Nah, sekarang kita mau ngeracik umpan dulu. Nih, kita memakai umpan cacing. Dan saya campur pakai telur bebek. Oke. Semoga kita ada hasil. Semoga mancing kita hari ini nggak boncos lah. Coba rekam dulu, Tet. Dan kita ambil kuningnya aja, putihnya kita buang. Oke. Nah, lalu kita aduk. Semoga amis. Oke, semoga gacor nih. Nah, oke. Dan saya nggak ngeracik umpan ini karena rugi juga nggak bisa pakai pelampung. Airnya ngarus. Oke. Lanjut. Tangan kotor. Tuh, saya juga sedang lempar. Saya memakai umpan hati ayam. Airnya gede sekali. Waktu kemarin kita mancing di sini itu kecil loh airnya.
Enak kalau pakai pelampung, sekarang nggak bisa karena airnya ngarus. Tuh Ketut pakai umpan apa dah, hati ayam dan cacing. Semoga hari ini amis lah, nggak boncos. Tuh kemarin kan di sini ada batu, sekarang udah ketutup, nggak kelihatan batunya. Oke, lanjut dulu. Tuh lempar. Tuh kelilit gini ya talinya. Oke, lanjut dulu. Tuh hujannya lagi turun, hujan angin. Wih, susah sih jadinya buat konten ya. Gimana caranya? Soalnya di Bali sudah musim hujan nih. Tuh hujan angin kok. Ketut sana dia mancingnya tuh. Tuh kelihatan tuh kepalanya tuh. Bapak sana. Wih, susah sekali jadinya mancing nih. Hujan angin nih. Dapat nggak dapat terpaksa saya uploadnya videonya nih. Tuh kita membawa banyak jenis-jenis umpan tuh. Ada hati ayam, pelet, tapi masih belum saya racik karena nggak bisa pakai pelampung. Tuh airnya ngarusnya keras sekali. Hujan angin. Cuaca di Bali masih kurang baik nih. Jangan sana. Jangan aja saja. Nih, ke genah mana ke genah. Di sana kita di bawah. Lagi sih ya. Tuh ada tarikan tuh. Udah. Waduh sampah ada jalan. Wah, sampah. Waduh, kampret. Ayo ketat. Gila. Hujan. Belum. Tuh susah mancing ini. Hujan angin. Umpannya, buat pegang. Oke, angin. Oke, lanjut dulu. Oke, karena cuaca kurang bagus, jadi kita sudahi mancing hari ini. Nggak bisa, karena ikannya pada hanyut. Jadi kita mau closing dulu. Tuh, airnya deras. Rencananya kita mancing di sini tuh pakai pelampung, dan kita juga membawa umpan pelet itu loh. Tapi situasi airnya kayak gini jadi nggak bisa. Rugi juga kalau pakai pelampung, bakalan hanyut ya. Biasanya di sini banyak ada ikan loncat, cuman nggak ada. Karena ada hanyut tuh, sampai kemarin malam itu sampai naik airnya. Tuh lihat ada sampah-sampah di atas tuh. Kata warga di sini sih sampai kelem ininya tuh, sampai nggak kelihatan. Oke, lanjut dulu ya. See you in the next video.